Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аслан Бжьаниа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас, уи ихаҭыԥуаҩыс Бадра Гәынба алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы ишҭагылоу зырҵабыргуа аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирыҭан иахьа. Иара убас, жәабран 17 рзы аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирыҭан Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба, уи ихаҭыԥуаҩ Арда Ашәба, Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Леонид Ӡаԥшьба, ихаҭыԥуаҩ Виктор Аҳашба. Иахьа атәыла алхратә комиссиа хада ауаажәларра рахь ицәырнагеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатцәеи иара убас урҭ рхаҭыԥуааи рнысымҩақәа. Урҭ жәба-жәба пункт рыла ишьақәыргылоуп. Акандидатцәа рнысымҩақәа алхыҩцәа ирбарц рылшоит амассатә информациатә хархәагақәеи еиуеиԥшым асаитқәеи рҿы. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аруаа реизара. Уи иалагаанӡа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит ауаажәларратә еиҿкаара аруаа хәышықәса напхгара азызуаз Илиа Гәыниа аизараҿы хатә гәаԥхарала инапынҵақәа аанижьит. Аиҿкаара ахантәаҩы ҿыц далырхит Аԥсны Жәлар Реизара ахәбатәи ааԥхьара адепутатс иҟаз Ҭемыр Гәлиа. Аилатәарахь дааԥхьан Аԥсны Ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба. Аилатәара ахыркәшамҭаз арезолиуциа рыдыркылеит анаҩсан алхрақәа раан Адгәыр Арӡынба ишидгыло атәы рылаҳәан. Аилатәара аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ауаажәларратә еиҿкаара аруаа шьыжьнаҵы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩс асасааирҭа Интер Сухум аҿы имҩаԥысыз аизара иалахәын хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа аибашьра иааз рхаҭарнакцәа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны аиҳабыра. Аизара алагамҭаз хәышықәса иреиҳаны ауаажәларратә еиҿкаара аруаа ахантәаҩыс иамаз Илиа Гәыниа инапынҵақәа шаанижьуа рылеиҳәеит. Иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аруаа еиҿкаауижьҭеи инанагӡоз ахықәкы хадақәа ишыруаку Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа реидкылара, рматериалтә бзазашьа азхьаԥшра. Иара иажәақәа рыла, иарбан политикатә хҭысзаалак ақәҿырҭуан, еснагь рхатә гәаанагара аартны ирҳәон. Задача ветеранской организации состоит в защите курса на укрепление нашего государства, проведение необходимых реформ. Наши взгляды на то, кто наилучшим образом отвечает этим критериям, могут расходиться, но мы должны быть вместе, когда речь идёт об общенациональных интересах. Жизнь страны на предстоящих выборах не заканчивается, и перед ней стоит много важных задач. Прежде всего, необходимо навести правопорядок, реформировать политическую систему путём перераспределения полномочий между ветвями власти. Об этом говорит почти каждый кандидат в президенты, но, заняв кресло, сразу об этом забывает. Аизараҿы бжьы ҭирала далхын ахантәаҩ ҿыц, Аԥсны Жәлар Реизара ахәбатәи ааԥхьараҿы депутатс иҟаз аибашьра аветеран Ҭемыр Гәлиа. Ахантәаҩ ҿыц аветеранцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз агәрагаразы. Я рассматриваю это как серьёзную ответственность и кредит доверия, который мне вы предоставили и который я должен реализовать достойно. При этом я считаю, что только нашими совместными усилиями мы сможем претворить в жизнь те цели и задачи, которые мы перед собой поставим. Мы отчётливо видим кризис системы управления и глубочайший раскол в обществе, который привёл нас к опасной черте. На наших глазах растёт риск потери государственности, и эта угроза не сегодняшнего дня, как мы это помним, знаем. Общественная организация ветеранов Отечественной войны народа Абхазии, учитывая вышесказанное, выработать свою позицию в отношении тех вызовов и угроз, которые стоят перед нашим государством. Аизараҿы ирыдыркылеит иара убас арезолиуциа. В связи с решением ЦИК от 13 января 2020 года о назначении новых выборов президента Абхазии призываем всех граждан Абхазии принять участие в выборах президента страны ради сохранения нашего государства. Именно сохранение государства, ради которого отданы тысячи жизней наших братьев и сестёр, делает нас ответственными за судьбу страны и народа. Ари аизарахь ааԥхьара иман Аԥсны Ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба. Аруаа алхрақәа раан уи ишидгыло атәы рҳәеит аизараҿы. Адгәыр Арӡынба еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит, инаҵшьны иазгәеиҭеит ажәлар реидкылара ихықәкы хаданы иҿаԥхьа ишықәиргыло атәы. Бзиара шәымаз, еизаз зегьы, иҭабуп даараӡа. Ҳара ҳусурала аӡәгьы днаскьаҳгом, аилыхра аанҳажьроуп, аибашьраан ҳаиҳабацәа абра итәоу, шәеидгылан ҳАԥсны зыхьчаз, убас анаҩсгьы ҳаидгылароуп. Ауаажәларратә еиҿкаара аруаа аабатәи реизараҿы ишьақәырӷәӷәан иреиҳаӡоу ахеилак ҿыц. Уи уаанӡа 38-ҩык алазҭгьы, уажәы 43-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц Аԥсны ауааԥсыра рыҭара азҵаатәқәа ирызкны. Аилатәараҿы дырраҭарак аҳасабала иааган Аԥсны ауааԥсыра шаҟаҩы атәылауаҩ шәҟәы ҿыц роухьоу. Убас аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт ҟәшаҿы ирыдыркылахьеит 158 581 рзаҳал атәылауаҩ шәҟәы аиуразы. Иахьазы атәылауаҩ шәҟәы ҿыц заухьоу Аԥсны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 151 319-ҩык ыҟоуп. Иара убас ауааԥсыра рыҭаразы имазеины ишьҭоуп 2034 тәылауаҩ шәҟәы. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылан атәыла ауааԥсыра апаспортқәа рыҭара аус арласра иаҵанакуа азҵаатәқәа. Паспортов выдано. И наша сегодня с вами задача сделать всё возможное для того, чтобы ваша работа была, ну, на виду. Ну и самое главное, конечно, не прекращай работы, потому что у нас дети растут, приходит срок получения паспорта. Наверное, есть люди, которые, к сожалению, ещё не успели поменять паспорта. Конечно, работать надо. В то же время, конечно, я очень вас всех просил бы, чтобы работа была чёткой. Атәыла апрокуратура хада ақәҵарала Аԥсны аҵәахырҭатә банк ԥасатәи анапхгаҩы Ҭемыр Бганба иганахьала ашьаухатә ус еиҭахацыркуп. Ари аус аиҭахацыркра шьаҭас иамоуп Ҭемыр Бганба иаанкылара зыжәларбжьаратәи аԥшаара алаҳәаразы аҭыԥ змаз апроцедура аилагара. Аамҭакала ашьаухатә усҭҵаара мҩаԥысуанаҵ Аԥсны аҵәахырҭатә банк ахантәаҩы Роберт Агрба Аԥсны анҭыҵ иаарту аԥара ахыԥхьаӡаларҭа 739 479 мааҭи арбоуп ҳәа иҟаиҵо адырраҭара ахьынӡаиашоу аилкааразы агәаҭарақәа мҩаԥнагоит атәыла апрокуратура хада. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны ишьақәыргылоуп амаҵзуратә автомашьына ҿыцқәа раахәареи амаҵзуратә уалԥшьа анагӡареи аан ахатәы машьына зхы иазырхәо акомпенсациа рзыҟаҵареи рзы аԥҟарақәа. Уи анагӡашьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аиҳабыра реилазаара анапхгареи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи анаплакқәеи реиҳабацәеи рхаҭыԥуааи рзы амаҵзуратә автомашьынақәа раахәаразы уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵара аԥсахрақәа алагалатәын. Убри аҟнытә иҳаҩсыз ашықәс азы ақәҵара ҿыц рыдыркылеит. Зегь раԥхьа хықәкыс иҳамаз уи ауп, абри амашьынақәа раахәара, дара рхы архәара, ауаажәларгьы даара азҵаарақәа рацәаны ирнаҭон, ишахәҭоу аӡбара, ишахәҭоу анормативтә адкылара амазарц азыҳәан. Убри инақәыршәаны ҳара иҳадаҳкылеит азҵаарақәа, урҭ изызку, Аԥсны аҳәынҭқарра аԥарақәа, абиуџьет иалақәа рыла амашьынақәа раахәара, амашьына аахәара аҟынӡа инеиаанӡа абри аусбарҭақәа досу иарбанзаалакгьы рзыҳәан ҷыдала иҳархиароуп, иҳадаҳкылароуп алимитқәа. Аусбарҭақәа ҷыдала дара рзыҳәан алимит ныҳархиалак ашьҭахь ауп амашьына аахәара аҟынӡа азин анроуа. Автомашьынақәа раахәаразы аиҳабыра реилазаараҿы аконкурс рылаҳәахоит. Уи рхы аладырхәырц рылшоит иазҿлымҳау зегьы. Шамахамзар, ҩышықәса ҵуеит аконкурс ада машьынак аҳамхәеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп аҳәынҭқарратә хеилакқәеи аусбарҭақәеи рҟны аус зуа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан рхатәы автомашьынақәа рыла иныҟәозар, акомпенсациа шрызшәахо. Ауаҩы аус зуо имашьына, нас аҳәынҭқар азыҳәан акәзаргьы, иакәзаргьы аҳәынҭқар иатәым еилак азыҳәан ахархәара азин раҳҭеит, убри иартәоит, нас амашьынақәа закәызаалак уа хәыҷык еиԥшӡам, аха 3000 рҟынӡа мызкы абри акомпенсациа ҵас азин рымоуп рыҭара. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рзы амаҵзуратә автомашьынақәа зҭаху анапхгаҩцәа уи азы адырра ҟарҵароуп аиҳабыра реилазаара ашҟа хәажәкыра 31-нӡа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа аҵакыра адгьылқәа рырҿиара иазку ООН-и Европатәи Аидгылеи рырҿиаратә программақәа инарықәыршәаны, Аԥсны араионқәа Очамчыреи Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы имҩаԥысуеит ҳтәыла ақыҭанхамҩа асоциалтәи акоммерциатәи усқәа рырҿиаразы хеҭапкны ишоу аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Ацхырааратә программа аҩбатәи аетап хыркәшаны ақалақь Гәдоуҭа аҭыԥантәи анхацәа иаларгалаз 30 проект рҟынтәи 11 адгылара аиуеит. Апрограмма шымҩаԥысуа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. ООН аҿиаратә программа ҳтәылаҿы имҩаԥнагахьоу аусқәа маҷӡам. Урҭ иреиуоуп Аԥсны ақыҭанхамҩа аҵакыра адгьылқәа рырҿиара иазку апрограмма аиҿкаара. Апрограмма аус ауеит Аԥсны араионқәа хԥа рҟны. Хықәкысгьы иамоуп ҳтәыла иқәынхо аусҭкылаҩцәа ацхыраара рыҭара. Уи азы ПРООН ахаҭарнакцәа ауааԥсыра агрантқәа рырҭоит. Гәдоуҭатәи араион аҿы иарбоу апрограмма алахәразы еиуеиԥшым асоциалтәи акоммерциатәи апроектқәа нашьҭын. Урҭ рахьтә аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра аҟынӡа инеит 11 проект. Наша программа не состоялась бы без участников, да, тех, кто непосредственно подал заявки, тех, кто принимал участие в конкурсе на получение гранта. Если бы вы не поверили бы в то, что этот проект реален, если бы вы не поверили в то, что можно будет поддержку вашему предприятию или вашему социальному проекту получить, нашего проекта не было бы. И, конечно же, стоит отметить и поддержку наших местных партнеров, да, в частности, администрацию, Государственный комитет по сельскому хозяйству. Без их поддержки мы бы тоже проект наш не смогли бы здесь успешно реализовать. Иалкаахаз апроектқәа равторцәа рнапаҿы идыркын ацхырааразы аиқәшаҳаҭрақәа. Асоциалтә проектқәа рхыԥхьаӡараҟны иҟан Гәдоуҭа ақалақь аҿар рзы аспорт ҭыԥқәа реиҿкаара, Жәындәрыԥшь ақыҭан аҽырҩырҭа аиҭашьақәыргылара, Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ аҿы аизарҭатә зал аиҭашьақәыргылара уҳәа убас иҵегьы. Ашкол аҿы имҩаԥаҳго аҟаҵарақәа рызегьы нас, азал аҿы иҳамаӡамызт, акоридор аҿоуп ихымҩаԥаҳго. Убри аҟынтәи актәи ари ҳарҭ апроект иҟарҵоз иҳаҳаит сара шықәсыки бжаки аԥхьагьы абра аинициативная группа салахәуп. Иасҭеит апроект, актәи атур аҿгьы ҩбаны иҩшаны иҟан, актәи атур аҿгьы апроект ала сцеит, аха ҟәышла иазымхаӡеит, усҟан иҩшаны, акатегориала иҩшаны иҟан. Уажәы аҩбатәи атур аҿы ҿыцымҭала иасҭеит, иҟоуп 186 000 аԥара, даара гәахәара сымоуп сара абри еиԥш иҟоу апроект аҿы сахьцаз, ҳхәыҷқәа гәырӷьоит ҳәа сгәы иаанагоит, ари еиԥш иҟоу, уи амышьҭахьгьы мҩаԥгатәқәа ҳамоуп, ашкол аҿы имҩаԥысуа рызегьы аҩныҵҟа иҟаҳҵо. Агрантқәа ранашьан акоммерциатә проектқәагьы, урҭ ируакуп аԥсуа милаҭтә музыкатә инструментқәа ахьыҟарҵо ацех аиҿкаара, акалмаҳа ааӡарҭа аиҿкаара, аконсервациа зызу ашәыркалмашьи ашәырӡқәеи рҭыжьра. Саҳәшьеи сареи ҳнапы злаку аус ҳалагеижьҭеи, уҳәар ауеит, шьҭа акрааҵуеит, 2016 шықәса инаркны ари аус ҳнапы алакуп. Зегьы раԥхьаӡа ӡыра ҳгеит, иара абри ПРООН аԥхьатәи ацәыргақәҵа аныҟаз, ҳаргьы ари апроект ҳхала ҳархәап ҳәа иҳаӡбеит. 2018 шықәса инаркны ари апроект аҿы ҳаҟоуп. Ара ирацәан аетапқәа, абизнес план ҳара ҳхала иҳаҩуан. Апроект аҿы ишаҳәо еиԥш, ацхыраара ҳарҭоит Лыхны ақыҭа ҳахьынхо аҭыԥ аҿы иҳаздыргылоит ацех хәыҷы, насгьы оборудование абри алыҵқәа аркразы иаҭаху зегьы. Апрограмма ахаҭарнакцәа актәи аҩбатәи аетапқәа ирхысхьеит. Урҭ хацыркхеит Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра араионқәа рспециалистцәа злахәу аԥшьгаратә гәыԥқәа раԥҵарала. Апроектқәа ԥызҵарц зҭаху аусҭкылаҩцәа рыбжьара имҩаԥган атренингқәа. Дара ирзеиҭаҳәан апрограмма иаларҵарц азы абизнес-план аиқәыршәара шахәҭоу. Анаҩс аусҭкылаҩцәа рпроектқәа гәарҭоит араион аҿы иаԥҵоу аԥшьгаратә гәыԥқәа. Дара аҭыԥқәа ирҭааны досу ипроект ацхыраара ахьынӡахәҭоу азгәаҭақәа ҟарҵоит. Анаҩс аҭыԥ ахь идәықәлоит ПРООН ахаҭарнакцәа. Убас еиԥш, ҳтәыла х-раионк рҟынтәи анаплакыҩцәа иаларгалаз 90 проект рҟынтәи иалкаан 82. Основная задача всей этой программы, помимо того, что помочь людям, это создать такую хорошую инициативную группу, где люди сами могут принимать решения о том, как район их будет развиваться. Например, в том же Гудаутском районе уже есть там костяк людей, которые готовы участвовать, знают, что это, как с этим работать, знают, что такое разработка стратегии, знают, что такое мониторинг. Ну, то есть люди готовы к дальнейшей поддержке со стороны, может быть, как иностранной организации, так и местного органа самоуправления. Если суммировать по Абхазии, в трёх районах, где мы ведём деятельность, это Очамчирский, Гудаутский, Гагрский район, мы около миллиона долларов на три района на эти вложили в течение 2019 года. Иазгәаҭатәуп Аԥсны ақыҭанхамҩатә ҵакыра адгьылқәа рырҿиара иазку апрограммаҿы агрантқәа ирыԥсахаз аусҭкылаҩцәа рнапаҟны аԥара шрырымҭо. ПРООН ахаҭарнакцәа досу ипроект иаҭаху амыругақәа рыла еиқәдыршәоит. Саид Џьарсали, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аусура иацнаҵоит уажәазы. Ицхраатәуп 8 шықәса зхыҵуа Саид Сергегиа. Уи ихәышәтәразы иаҭахуп 232 000 мааҭ аԥара. ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп. Ԥшьаала дмыццакыкәа, ишьаҿақәа дрыцклаԥшны, иан лнапы кны дааиуеит Саид Сергегиа. Ахәыҷы ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп, имацара ишьапы дзықәгылаӡом. Саид иира аҭаацәа даара иазыԥшын, рыхҩыкгьы рыԥсҭазаара гәырӷьахоит ҳәа агәыӷра рыман, аха иҿҳәара ааиаанӡа заа ииз ахәыҷы ахәышәтәырҭақәа дырҭашәоит. Аамҭак азы игәабзиара еиӷьхоит, аха анаҩс ауп ианеилкаахо ахәыҷы дзықәшәараны иҟаз ауадаҩрақәа зегьы иаԥхьаҟа ишышьҭаз. Шықәсык анихыҵ, адиагноз ықәдыргылеит, нас, ДЦП, спастическая диплегия ҳәа иоуп, у него, нас, ишьапқәа рыҩбагьы ишьапашьхәақәа деформациа рымоуп. Убри инаркны Урыстәыла, Екатеринбургоуп ҳара аҽахәышәтәра ҳахьцоз. Ҳцон есхымзар реабилитациахь, нас хәыҷ иаҳа деиӷьхо далагеит. Асҵәҟьа идеицәаны дыҟан иара. Ишьапы дзықәгылаӡомызт, уажәы изнапык лкыр, нас ус дныҟәо. 2016 шықәсазы имҩаԥыргоит раԥхьатәи аԥҟара ахәыҷы иарӷьа шьапы ахәышәтәразы. Уи нахыс иҵит 4 шықәса. Еиҭа агәаҭарақәа данырхыс, еилкаахеит иарма шьапгьы иаарласны ихәышәтәымзар ада ԥсыхәа шыҟам. Уажәы иарма шьапы ганха иахьцо азы, ҳәарада, иныҟәара ианыԥшуеит. Аха уи ариашара ҟалоит, ихала ишьаҿақәа рыҟаҵара илшо дҟалоит, ианаамҭоу аԥҟара дахысыр. Уи азы иаҭахуп 232 000 мааҭ аԥара. Уажәнатә Саид изыԥшуп ақалақь Санкт-Петербург аҿы. Ари ахәыҷы иҭаацәа 2019 шықәса рзыҳәан ҳара ҳгәыҳалалратә фонд «Ашана» иаҭааит ацхыраара арыҭара азыҳәан. Ҳара излаҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит. Уажәазы имҩаԥаҳгоит аԥара аизгара, уи аԥара аҭахуп аԥҟара амҩаԥгара азыҳәан. Хәажәкыра 16 азы Турнер ихьӡ зху ахәышәтәырҭаҿы ирзыԥшуп, иҭаҩуп уажәшьҭа. Ҳгәы иаанагоит, ирласны аԥара еизгахоит ҳәа, хәажәкыра 16 рзыҳәан аԥҟара мҩаԥысуеит ҳәа. Саид хәыҷы иқәлацәа ашкол ианҭоу аамҭазы иара аҵарадырра агьама ахьикуа аҩнаҭаҿоуп. Иан ашкол ахь ишьҭра макьаназы илзыгәаӷьуам. Аԥҟара анихигалак ашьҭахь дгәыӷуеит, иаарласны ашкол ахь ихала дцо дҟалап ҳәа. Ахәыҷы уажә ихыҵуеит 8 шықәса, ашкол ахь макьана дасымҭаӡац, аха саргьы нас сырҵаҩуп, аҩны иахьынӡауала, ус адцаларагьы иҭахӡам иара, нас иахьынӡауала, иареи сареи анбанқәа ҳҵахьеит ҳацәгьаӡамкәа, ус ажәеинраалақәа нас абас ҳаҿуп. Иузырҵода анбанқәа? Иҳәеи? Мама. Ма, сииоит. Дииуеит, аҭыхрагьы бзиа ибоит, ахәыҷқәа рацәажәара бзиа ибоит. Раԥхьаӡаҵәҟьа нас ус дааӡамызт, аха нас иҟазшьа аҽаԥсахит, иаҳа ҳхәыҷқәа рҿы днаҳгогьы, агәылацәа рхәыҷқәагьы ҳаналага, нас иаҳа ахәыҷқәа дрыдҳәало дҟалеит. Саид иҭаацәара даараӡа ирцәыуадаҩуп 232 000 мааҭ аԥара аизгара. Ахәыҷы игәабзиара аҭагылазаашьа аиӷьтәра, аԥсҭазаара игәы аҳәо аҟаҵара, шәара шәнапы иануп, ателехәаԥшцәа. Агра имамкәа ҳамҭас агәабзиара ианашьаразы маҷк ауп иҟаҵатәу. Инашәышьҭ ажәа «агәыҳалалра» абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана». Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла ықәгылеит Шәача имҩаԥысыз Аӡынтәи жәларбжьаратәи аҟазара афестиваль аҿы. Иури Башмет Шәача имҩаԥиго аҟазара афестиваль азҿлымҳара ӷәӷәа амоуп Урыстәыла еиԥш егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟазара абзиабаҩцәа рыбжьарагьы. Афестиваль ахықәкы хадақәа ируакуп ажәларқәа рдоуҳатә культурақәа реимадара. Ари афестиваль Аԥсны аҟазара ахаҭарнакцәа ралахәра иалнаршоит амилаҭ доуҳатә культура арҿиара. Ари ашықәс азы раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы арҿиаратә коллективқәа инарылукааша иҟоу аҳәынҭқарратә хортә капелла афестиваль иалахәын ҳәа азгәалҭоит акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 2-7, ҽынла 9-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.